Каллех граждан урамӗ пирки. Юлашки ултӑ уйӑхра кунти юсав кахаллине кӑна калаҫтарман пуль. Ҫур ҫулта регион ӗҫне тимлекен центра ку ыйтупа чи нумай ҫӑхав килнӗ. Ырӑ хыпарсем те пур. 11-мӗш тата 17-мӗш троллейбуссем хӑйсен малтанхи маршручӗпе ҫӳреме тытӑнчӗҫ. Ҫула юсасси те вӗҫленсе пырать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа регион ӗҫне тимлекен центра республикӑра пурӑнакансенчен 29 пин ытла ҫыру килнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Чӑваш Ен тӗп хулинчен. Сӑмахран, вӗсем час-часах ҫулсем япӑххи ҫинчен систереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкарта пурӑнакансенчен эпир Марпасад шосси, Лапсар проезчӗ пирки чылай пӗлтерӳ илтӗмӗр. Унсӑр пуҫне Граждански урамри юсав вӑраха тӑсӑлни те ҫынсене хумхантарать. Ку ыйтусем халӑха пӗрремӗш ҫул кӑна пӑшӑрхантармаҫҫӗ ӗнтӗ. Халӗ юсав вӗҫленсе пырать. Ҫапах та кӑлтӑксем пур. Вӗсем шӑпах ҫула ҫӗнетнипе ҫыхӑннӑ. Пӗр енче питӗ ҫӳллӗ сарлака выходсем пур, а тепӗр енче переходсенчен те ниҫта та каҫмалли тепӗр урама ҫуккӑ. Тротуарсене туса парсассӑн та пӗтӗмпех сене таптаса пӗтереҫҫӗ халӑхӗсем. Вӑт ҫав шалкка ремончӗ. Пӑхӑр-ха, ах кунтан тунӑ халь. Аллире ӑҫта каҫас вӑт магазиналлӑ. Ладно, кунта частника хӑй тунӑ, а ӑҫтан? Неужели ҫамрӑк каччӑ ҫаврӑк хам та ҫамрӑка хутатӑп? Маттисалкӑри урамри ҫула кривой туса фарнӑ мӗншӗн тесессӗн ҫынсем обязательно тӳрӗ ҫӳреме юратаҫҫӗ и тӳрӗ ҫулпа ҫӳрес тесе вӗсем ҫав ҫула пӑсаҫҫӗ, хитре ҫула. И Чернышевскинче тоже ҫак ремонт питӗ кирлӗ. Питӗ кирлӗ, тавтапуҫах. Питӗ кӑмӑллӑ пулатчӗ бы йывӑҫсем лартса тухсассӑн ҫул айккинче. Йывӑҫсем питӗ нумай пулса, вӗсене веҫ касса пӑрахса халь тепре лартнӑ пулнӑ пулсан питӗ кӑмӑллӑ пулатчӗ. Ачасемпе ҫӳремешкӗн ӗнтӗ кӑмӑллӑрах пулать. Сывлӑш таса пулнипе ӗнтӗ. Пӗтерни пулсан лайӑхрах часрах. Кӗтмелли нумай юлмарӗ. Республика кунӗ тӗлне граждан урамӗ туллин уҫӑлмалла. Вара троллейбуссемпе ытти халӑха турттаракан тимӗр утсем те ҫӳрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра граждан урамӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Тротуарсем сарса пӗтереҫҫӗ, чарӑну вырӑнӗсене лартаҫҫӗ. Урама хӑтлӑлатма тата ытти ӗҫсене ҫул уҫнӑ хыҫҫӑн пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ.